Sa dermatite nodulare sighit a gutiperare su cumpartu zootècnicu in Sardigna. A pustis de sos contàgios novos registrados in su Sarrabus e in su Gerrei, su cuadru est galu afilupende in mèritu a sa circolatzione de su virus. Pro como sunt chimbe sos casos cunfirmados in su duamiza e bintises, mortos zai duchentosbinti capos. Sas operatziones de contenimentu ant permìtidu de ch'ispèrdere sos focolajos de Murera e Biddepussi registrados a metade de aprile. Su virus at corfiu mescamente sos vitellos, sos prus dèbiles ca non si podent vacinare in antis de sos ses meses. S'immunidade issoro dipendet dae sos anticorpos trasmìtios dae sa mama chin su late. Ma in s'ìnteri de sas indàgines in su territòriu, sa ASL de Casteddu at iscopertu unu casu chi ponet in pessamentu. In su territòriu de Santu 'Idu, a paga distàntzia dae s'allevamentu de Murera, ube ant registradu su primu casu de su Sarrabus, sas autoridades ant sejadu sos sinzos clìnicos de sa maladia in un'allevamentu intregu chi at rifiutadu sa vacinatzione de sos capos. E in s'ìnteri chi sighint sos controllos in sa zona de restritzione, a fàghere s'apellu est sa ASL de Casteddu chi invitat sos allevadores a collaborare pro fàghere visitare totu sos capos. Sos veterinàrios pretzisant chi a testare s'assèntzia de sa maladia cheret nàrrere a revocare sas misuras de restritzione e a torrare a totu sas atividades ligadas a su cummèrciu de sos capos. Sa situatzione atuale diat poder fagher prorogare su bloco. Intre sos nodos chi sa Regione at a deper isòrbere b'est fintzas s'aviu de sa campagna noba de vacinatzione a belle un'annu dae sa prima. Degradu, bèndida de droga fintzas a de die, siringas abbandonadas a curtzu de un'asilo, fatos de microcriminalidade, chertos, brigas. Residentes e cummerciantes non nde podent prus, turistas chi sunt custrintos a bìere iscenas chi sunt oramai belle e fitianas. Su centru istòricu diventadu unu campu de batalla pro grefas ligadas su prus de sas bortas a su tràficu de droga. Sunu sas màzines bidas dumìnica in s'ìnteri de sa trasmissione Fuori dal coro in Rete Quattro. Màzines fatas in Casteddu, in Prata de su Càrmine, in sas carreras a fùrriu, ube dae capidanne est ativa sa zona ruja, un'àrea chin presìdios de sas fortzas de s'òrdine costantes, ma su servìtziu de Rete Quattro torrat a allùghere su dibàtidu supra sa securesa in Casteddu. In sos social sos tzitadinos cummentan sa situatzione metzana in cussu chi unu tempus fit s'aposentu bonu de sa tzitade. Su cunfrontu no istentat a arribbare a sa polìtica e si mudat in acusas de pare in pare. Prata de su Càrmine sìmbulu de una tzitade abbandonada, nat su cussizeri regionale Corrado Meloni de Fratelli d'Italia. Assèntzia de sa polìtica, capuòpera de s'amministratzione Zedda, annanghet sa collega de partiu, sa cussizera comunale Stefania Loi. Sas crìticas sunt totus pro sa Giunta, acusada de àere abolidu in Nadale de s'annu passadu su divietu de bivacu e acatonàgiu. Meloni sichit nande fintzas chi totus podent bier su disacatu, unu disacatu oramai chentza controllu. Dae sa maggioràntzia su Partiu Democràticu non b'istat e nat chi su problema est a livellu natzionale. Pro issos sa misura, sas misuras de su guvernu pro sa securesa no ant dadu sos resurtados chi s'isetaban. Bi cheret prus dinare e prus personale de sas fortzas de s'òrdine, una presèntzia istàbile in su territòriu, si leghet in una nota ue su partiu difendet sas atziones de s'amministratzione comunale pro torrare a sa tzitade ispàtzios e mamentos de serenidade e de vivibilidade. Casteddu at bisonzu de rispostas cuncretas, non de polèmicas, concruin. A su guvernu si pedit un'azudu cuncretu a sos territòrios e a sa polìtica responsabilidade e non propaganda. In Cuartu est andende a dae innantis sa campagna eletorale, presentadas sas listas in apògiu a su sìndicu in càrriga, Graziano Milia, una coalitzione ampra chin nobe listas intre cìvicas e de centru-sinistra chi puntat a sa continuidade amministrativa e a s'esperièntzia achiria in sos ùrtimos annos. Su progetu polìticu at un'ormina forte e cìvica, chin sa presèntzia de amministradores in càrriga ma fintzas candidados novos chi arribant dae su mundu de sas professiones, de sos assòtzios e de sa sotziedade civile. Intre sas listas principales Milia Sindaco Cu e su Polo Civicu Uniti in Movimento, paris a àteras realtades chi, mancari sian diferentes, faghen unu fronte uniu. In s'ìnteri de sas presentatziones Milia at sutalineadu sa volontade de sighire su traballu aviadu puntende a un'isvilupu urbanu, servìtzios e a calidade de sa vida. Centrale fintzas su tema de su rinnovamentu, dande cara a s'echilìbriu de gènere e a cumpetèntzias novas. Su disafiu eletorale biet su centrudestra puru chin unu fronte ampru, ma sa coalitzione ghiada dae Milia punnat a unu percursu amministrativu sòlidu e a una proposta polìtica chi pòmpiat a su benidore de sa tzitade. manzanu in S'Alighera, in sa zona industriale de Santu Marcu, est partiu s'impiantu nou pro su tratamentu de sa Posidonia. S'istrutura, de belle milliotichentos metros cuadros, l'at fata su Cussòrtziu Industriale Provinciale de Tàtari chin sos fundos de su PNRR e l'an aprovada in su duamiza e bintiduos. Arribados fintzas sos primos gàrrigos collios in su litorale saligheresu. Semus faeddende de un'impiantu ùnicu in Itàlia, ca totu su resurtadu de su protzessu no est cunsideradu arga ma materiale chi si podet torrare a impreare. S'istrutura naschit pro parare fronte a unu problema chi de medas annos pertocat sas costas de su Mediterràneu, sa Posidonia chi s'acùmulat in s'oru 'e mare. In passadu, cando si che picabat custu materiale, si che picabat fintzas unu pore de arena. Su sistema nou imbetzes permitit de seperare sa Posidonia dae s'arena. S'impiantu podet tratare fintzas a bintimiza tonnelladas a s'annu e at a permìtere de recuperare totu s'arena chi an a torrare a che jùchere a sas ispiàgias. Un'interventu chi punnat a mezorare su manizu de sa Posidonia e a amparare sos litorales. Unu dipartimentu de innovatzione capassu de afortiare sa formatzione universitària, de sa chirca e de sa tràmuda tecnològica in su capu 'e susu de Sardigna, chin sede in Terranova, in su PTE, ma chi at a èssere a disponimentu de totu s'ìsula. Semus faeddende de unu progetu mandadu a dae innantis de s'Universidade de Tàtari, su Comune de Terranova, sa Regione e su Cipnes Gaddura, chi no at a istentare a cumintzare. Ospitadu in sa sede chi ch'est una cabanna in su distretu produtivu de Terranova, su dipartimentu at àpiu s'acrèditu de su Ministeru de s'Istrutzione e at a èssere operativu in printzìpiu de s'annu acadèmicu imbeniente. Unu locu de formatzione e addòbiu diretu fintzas chin sas impresas in su coro de su Mediterràneu.